Hien ass deen, dee schenkt och ënnerräissen, déi Luft sief Gott den Uréiwéiden, den am Abastoen, den Onverännerlechen, den Éiwegen. Hien, deen duerch säin eegent Wiese bezeigt, dass hie wierklech deenen ass, deen Eenzegen, den Onofhängegen, den Héchsten. Mir bezeien, dass et a Wierklechkeet kee Gott gëtt ausser him. Mir erkenne seng Eenheet un a bekenne seng Eenzegkeet. Schonn éiweg wunnt hien an onzougänglechen Héichten, op de Spëtzte vu senger Majestéit, gehellegt iwwer en Ernimme vun allem ausser him selwer, fräi vun all Beschreiwung ausser senger. A wéi hie wollt de Mënsche Gnod a gutt Doten erweisen an d'Welt an d'Rei setzen, huet hie Reegelen offenbart a Gesetzer geschaf. Ënner anerem huet hien d'Gesetz vum Bestietnes agefouert, huet et zu enger Buch vu Wuel a Séilegkeet gemaach an huet eis et virgeschriwwen an deem, wat a sengem hellegste Buch aus dem Himmel vun der Hellegkeet erofgeschéckt gouf. Hie sot, Grouss ass seng Herrlechkeet. Bestuet iech, o Mënschen, fir dass vun iech den Erwier geet, déi menger ënner mengen Dénger gedenkt. Dëst ass eent vu menge Geboter fir iech, Halt iech dorun, well et ass fir äert Bescht. Bahá'u'lláh.